Фарнон бадзурӕд нӕ зынаргъ аивадуарзджытӕ! Национ канал Осетия-Ирыстоны эфиры нӕ ног проект «Аивады фӕз» ирон адӕм сӕ историйы дӕргъы сфӕлдыстой хъӕздыг музыкалон культурӕ ӕмӕ йын ис йӕхи хъӕздыг традицитӕ, йӕхи сӕрмагонд миниуджытӕ. Куыд кафты ӕмӕ зарды, афтӕ цӕгъдтытӕ дӕр комкоммӕ ӕвдыстой нӕ куырыхон фыдӕлты фидар цӕрдхъом ӕмӕ сыгъдӕг удыхъӕд, сӕ аивадон хъомыс. Абон нӕм уазӕгуаты ӕрбацыдысты Дзӕуджыхъӕуы Гергиты Валерийы номыл колледжы ирон адӕмон инструментты ансамблы архайджытӕ ӕмӕ сӕ ахуыргӕнджытӕ. Дзӕуджыхъӕуы Гергиты Валерийы номыл колледжы ирон адӕмон инструментты ансамбль цӕмӕй арӕзт ӕрцӕуа, уыцы хъуыды раджы рахаста педагогон коллективы размӕ колледжы разамонӕг Бериты Изабеллӕ. Куыдӕй бафтыд колледжы разамындӕн сӕ къухы ацы хорз хъуыддаг, уый тыххӕй афӕрсӕм нӕ студийы уазӕджы, Цӕгат Ирыстоны аивӕдты сгуыхт кусӕг Гӕздӕнты Еленӕ Мухтары чызг. Ленӕ, зӕгъ-ма дӕ хорзӕхӕй, цавӕр къуылымпыдзинӕдтимӕ сӕмбӕлыд разамонӕг райдианы? Къуылымпыдзинӕдтӕ нӕм бирӕ уыди, афтӕ зӕгъын ис. Нӕ сыхаг республикӕты, зӕгъӕм, Кӕсӕджы, уым ахӕм адӕмон инструментты къордтӕ тынг раджы фӕзындысты, ӕвӕццӕгӕн, иу 15 азы размӕ. Махӕн та куыддӕр ныр нӕ къухы не фтыди. Мӕ сӕ мах нӕхинымӕр хӕлӕг кодтам кӕмдӕр. Уымӕн ӕмӕ рӕсугъд аив дарӕс, бирӕ инструменттӕ ӕмӕ сӕ культурӕ ӕвдыстой. Махмӕ та нӕ уыди ахӕм коллектив. Стӕй уӕд 2016 азы нӕ разамонӕг, колледжы разамонӕг Бериты Изабеллайы фӕрцы колледж райста грант. Йӕ адӕмон инструменттӕ цӕмӕй фылдӕр кӕной, уый тыххӕй уыди. Ӕмӕ уӕд райдыдтам гыццылгай кусын. Фӕлӕ уӕддӕр къуылымпы уыди инструменттӕ кӕм балхӕнӕм, зӕгъгӕ. Уымӕн ӕмӕ нӕма уый уыди. Мӕнӕ абоны бон бирӕ адӕм се ргом здахынц, цӕмӕй уыцы инструменттӕ кӕной, нӕхи да, сног кӕной. Фӕлӕ бирӕ рӕстӕг нӕ рацыд, фӕлӕ 16-ӕм азы уӕд нӕма афтӕ бирӕ нӕ уыдысты, кӕмӕ бацӕуӕм инструменттӕ чи скӕна. Ӕмӕ цалынмӕ инструменттӕ агуырдтам, цалынмӕ аив дарӕс, уӕдмӕ рӕстӕг цыди. Фӕлӕ, ӕвӕццӕгӕн, мӕнӕ куыд фӕзӕгъынц, адӕймаг йӕхи бынат ссары. Афтӕ рӕстӕг ӕрцыд, дыууын 2000 2000 ӕстӕсӕм аз, о. Мӕ уӕд мӕнӕ ацы ныр адӕмон къордты ансамблы руководитель чи у разамонӕг, уӕд Сӕлбиты Лианӕ аивӕдты колледжмӕ кусынмӕ ӕрбацыд ӕмӕ ууыл куыдӕй зӕгъон, ӕрынцадыстӕм. Мӕ къухы бабар кодта Изабеллӕ, зӕгъгӕ, ӕмӕ Лианӕ, дӕ бон бауыдзӕн ахӕм къорд скӕнын. Мӕ афтӕ гыццылгай кусын. О, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, Лианӕйы ды рагӕй зоныс, дӕуӕн дӕ ахуырдзау у. Ӕмӕ уый дӕр тынг хорз кӕй радтат ӕрыгон адӕймагӕн ахӕм фадат, мӕ уый дӕр йӕ хъару бавзара, зӕгъгӕ, уыцы дӕсныйады. Уый хъуамӕ афтӕ уа, уӕдӕ цӕуыл кусӕм, кӕд нӕ кӕстӕртӕ Лен, колледжы студенттӕ бирӕ сты? Бирӕ сты 40 адӕймагӕй фылдӕр. Ӕмӕ Гъер зӕгъӕм, Хеосы ансамбльмӕ куы агуырдтат, ахуырдзауты куы мбырд кодтат, уӕд ӕнцонӕй-иу сразы сты ӕви, ӕви сӕ нӕ фӕндыди? Ӕнцонӕй сразы сты, нӕ фӕлӕ ма сӕхӕдӕг дӕр куырдтой. Разӕй тахтысты. Уӕдӕ алкӕй дӕр фӕнды. Конкурс сын саразӕм, чи хуыздӕр сахуыр кӕна партитӕ, чи хуыздӕр цӕгъдтытӕ сахуыр кӕна, уыдоны исӕм. Ӕз ма нӕ телевизормӕ кӕсджытӕн раргом кӕнон иу хъуыддаг. Лена, ды бирӕ азты кусыс дӕхӕдӕг ахуыргӕнӕгӕй лицейы дӕр, нӕ аивӕдты лицейы дӕр, стӕй ма ныр мӕнӕ колледжы дӕр. Ӕмӕ дӕумӕ ахӕм хорз миниуӕг ис, ӕмӕ дӕ ахуырдзаутӕн аразыс ахӕм фадӕттӕ, цӕмӕй арӕхдӕр цӕуой, архайой конкурсты, фестивальты, канд нӕ республикӕйы нӕ, фӕлӕ ма сӕ аласыс Уӕрӕсейы горӕттӕ ӕмӕ районтӕм дӕр. Ӕмӕ уый дӕ къухы тынг ӕнтыстджынӕй, мӕнмӕ гӕсгӕ, бафты. Хер хӕцы ӕрыгон коллектив дӕр уыдысты цалдӕр хатты, нӕ? Ахӕм ӕркастыты. Ӕртаздӕр сыл нӕма цӕуы, фӕлӕ Санкт-Петербургы, Грознайы, Налцыччы, фӕлӕ стӕй уыд та мын мӕнӕ ацы зын рӕстӕг ӕрцыди-мӕ. Аха. Хер пандемийӕмӕ гӕсгӕ уыцы балцытӕ нырма не сты, нӕ? Не сты. Фӕлӕ мӕнӕй уырны ӕмӕ фидӕны та. Уый ӕнӕмӕнгдӕр афтӕ уыдзӕн. Тынг хорз. Гъер хеусы хъуыддаджы та уӕ фарсмӕ чи рбалӕууы, чи уын ӕххуыс кӕны? Фыццаджыдӕр нӕ колледжы разамонӕг. Уый алкӕддӕр йӕ къух бадары, цӕмӕй нын баххуыс кӕна. Уымӕй хуыз зонӕм. Стӕй уӕд адӕмон инструментты хайады разамонӕг ныр у махмӕ ӕрыгон фӕндырдзӕгъдӕг Абойты Хетӕг. Уый дӕр уӕ ахуырдзау уыди? Уый дӕр нӕ ахуырдзау уыди, ныр та нӕ разамонӕг сси. Ӕмӕ уый дӕр тынг архайы, йӕ бон цы у, алцыдӕр кӕны, цӕмӕй ансамбль размӕ цӕуа, цӕмӕй йын фӕндаг уа. О, стӕй ма, Лена, куыд загътай, адӕмон сфӕлдыстадон хӕдзар. Уый тыххӕй дӕр зӕгъдзынӕн, тынг ӕнтыстджынӕй ансамбль кусы адӕмон сфӕлдыстады хӕдзаримӕ. Вӕййы сын иумӕ проекттӕ. Адӕмон сфӕлдыстады хӕдзары семинар сарӕзтой ӕмӕ уым нӕ адӕмон инструментты къорд тынг ӕнтыстджынӕй архайдта. Уый уыди нӕ республикӕйы районтӕй. Культурӕйы галуантӕ кӕм и, уырдыгӕй ссыдысты кусджытӕ ӕмӕ сын ӕвдыстой инструменттыл тыххӕй сын радзырдтой, куыд сыл цӕгъдын хъӕуы, ӕмӕ афтӕ сӕ ахуыр кодтой. Магер фидӕны дӕр та ахӕм семинартӕ уыдзысты? Фидӕнмӕ та мӕйы кӕроны ахӕм семинар уыдзӕн ӕмӕ дыууӕ къуырийы дӕргъы та ногӕй ахӕм ахуыр уыдзӕни. Лена, куыд дӕм кӕсы, хъӕуынц ахӕм балцтӕ, ӕркастытӕ, фестивальтӕ? Уый ӕнӕмӕнгӕй хорз хъуыддаг у. Цӕмӕн? Уымӕн ӕмӕ куы ацӕуӕм, уӕд ӕндӕр адӕмыхӕттыты культурӕ дӕр фенӕм, стӕй уӕд нӕхи дӕр равдисӕм. Кӕм нӕ вӕййӕм, ппӕлгӕ дзы нӕ кӕнын, фӕлӕ нӕ сывӕллӕттӕ вӕййынц аив. Алы хъуыддагы сӕхи рӕсугъд ӕгъдауджынӕй равдисынц. Мӕ нын алы ран дӕр афтӕ фӕдзурынц, цы дзӕбӕх сывӕллӕттӕ уыни, цы гъдауджын сты, цы рӕсугъд сты, зӕгъгӕ, ӕмӕ уый кӕддӕриддӕр махӕн нӕ зӕрдӕтӕ райы. Мӕн ма ноджыдӕр фӕнды ахӕм хъуыддагыл радзурын. Ӕртагъд рӕстӕджы уыдзӕн ахӕм презентаци колледжы, уый у фыццаг хатт нӕ республикӕйы. Мыхуыры ӕрцӕудзӕн музыкалон ӕмбырдгонд мӕнӕ адӕмон ансамбль уацмыстӕ цы цӕгъдынц, уыдон Ляна ӕмбырд кӕны ӕмӕ сӕ музыкалон зӕлын. Уый тынг хорз хъуыддаг у, ӕмӕ куыддӕр уыцы ӕмбырдгонд сцӕттӕ уа, афтӕ уыдзӕн. Уӕд та ӕнӕмӕнг ӕрбахондзыстӕм. Уый хорз хъуыддаг у. Уый бӕрӕгбон уыдзӕн республикӕйы, уымӕн ӕмӕ уыцы ӕмбырдгондӕй пайда кӕнӕн уыдзӕн канд профессионалон фӕндырдзӕгъдджытӕн, адӕмон инструментыл цӕгъдджытӕн нӕ, фӕлӕ ма хихъӕппӕрисадон къордтыл дӕр. Уый диссаджы хорз лӕвар уыдзӕн уыдонӕн. Лена, дӕуӕн стыр бузныг зӕгъын ӕз абон мӕнӕ аивадуарзджыты номӕй дӕр, стӕй мӕнӕ ацы сывӕллӕтты номӕй кӕй не вгъау кӕныс дӕ хъару, дӕ дӕсныдзинад ӕмӕ йӕ афтӕ дарддӕр дӕттыс, уый тыххӕй дын стыр бузныг. Гъер та дӕ хорзӕхӕй раттӕм сын бар ӕмӕ та иу рӕсугъд цагъдмӕ байхъусӕм. Колледжы ирон адӕмон инструментты ансамблы сӕргълӕууӕг у ӕрыгон ахуыргӕнӕг Сӕлбиты Лиана Артуры чызг. Лиана, радзур-ма дӕ хорзӕхӕй, куыд дын бантыст уыцы цыбыр рӕстӕгмӕ ахӕм стыр къорд саразын? 2010 азы ӕз ӕрбацыдтӕн кусынмӕ аивӕдты колледжмӕ. Ӕмӕ дзы диссаджы хорз уавӕртӕ ис, цӕмӕй сывӕллӕтты ахуырдзаутӕ зоной ӕмӕ цӕгъдой ирон адӕмон инструменттыл. Федтон ног музыкалон инструменттӕ, стӕй, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, тынг курдиатджын фӕсивӕд. Ансамблы тыххӕй куы фехъуыстой, уӕд бирӕтӕ райдыдтой репетицитӕм цӕуӕм тынг ӕхсызгонӕй. Ӕмӕ куыд ӕмбӕла, афтӕ ӕнӕбайрӕджы кӕнгӕйӕ алы репетицимӕ. Хер цавӕр инструменттӕ ис ныртӕккӕ ансамблы? Махмӕ ирон фӕндыр, дыууадӕстынон фӕндыр, хъисын фӕндыртӕ, уадындзтӕ, дала фӕндыртӕ, дала альт, контрабас ӕмӕ къӕрцгӕнӕнтӕ. Хер, мӕнмӕ диссаг цы кӕсы, Лиана, фыццаг хатт федтай уыцы сывӕллӕтты, нӕ? Ӕмӕ уӕм куыд ацыди инструментты райуӕрст? Ды сын загътай, ӕви-иу алчидӕр йӕхӕдӕг равзӕрста, ӕз уадындзыл цӕгъддзынӕн кӕнӕ дала фӕндыры? Цасдӕр рӕстӕг мӕ бахъуыди, цӕмӕй уыцы чызджытӕм ӕмӕ лӕппутӕм байхъусон, ӕмӕ дзы кӕмӕн куыд йӕ курдиат амоны, афтӕ сын се ппӕтӕн байуӕрстон инструменттӕ. Ӕмӕ нын афтӕмӕй рауад ансамбль 15 адӕймагӕй. Хер, уӕ репертуары сӕрмагондӕй цавӕр уацмыстӕ и? Нӕ репертуары и уацмыстӕ Гӕздӕнты Булаты, Мыстулаты Иринӕйы, стӕй адӕмон музыкӕ, ирон адӕмон музыкӕ. Лиана, адӕмон музыкӕ, стӕй ӕнӕмӕнг ирон классикты уацмыстӕ, нӕ? Ууыл ныхас дӕр нӕй, Ӕлборты Феликсы, Хаханты Дудары ӕмӕ афтӕ дарддӕр. Цӕй, ныртӕккӕ уал Геосы цӕгъдтытӕй иумӕ байхъусӕм, стӕй нӕ ныхас дарддӕр кӕндзыстӕм. Лиана, куыд зонӕм, афтӕмӕй ды ныртӕккӕ ахуыр кӕныс фӕсаууонмӕ Цӕгат Кавказы аивӕдты институты. Ер цавӕр дӕсныйад райсдзынӕ? Ӕз дӕн профессионалон фӕндырдзӕгъдӕг ӕмӕ йе райсдзынӕн уӕлдӕр дӕсныйад. Цӕгъдыс фӕндырӕй? Герма фӕндырӕй уӕлдай та цавӕр инструменттыл цӕгъдыс? Дала фӕндырыл. Дала Дыууадӕстӕнон фӕндырӕй, о. Ӕмӕ гьой та дӕ къухы куыд бафтыд? Ӕз аивӕдты лицейы куы ахуыр кодтон, уӕд уым уыд ансамбль Дала фӕндыр. Йӕ разамонӕг уыд адӕмон артисткӕ Агнаты Зема. Ӕмӕ ӕз дӕр уыцы ансамблы архайдтон дала фӕндырыл. Ӕмӕ Земӕйы зонындзинӕдтӕ мын абоны бон дӕр тынг ӕххуыс кӕнынц, ӕмӕ ӕз дӕр сабыргай фӕфылдӕр кӕнын мӕ зонындзинӕдтӕ мӕ ахуыргӕнджыты руаджы. Тынг хорз. Лиана, ды дӕхӕдӕг лицейы куы ахуыр кодтай, уӕддӕр арӕх архайдтай ӕркастыты, фестивальты. Нӕ республикӕйӕ дарддӕр Мӕскуыйы, Санкт-Петербургы, Грознайы ахӕм фестивальтӕ, конкурстӕ кӕм вӕййы, ӕркастытӕ, ды-иу арӕх ацыдтӕ ахӕм ӕркастытӕм. Ныртӕккӕ архайыс, цӕмӕй дӕ ансамбль дӕр-иу ахӕм балцты арӕхдӕр цӕуа. Цы дӕтты, хиуый ансамблӕн цы дӕтты? Ахӕм ӕркастыты фыццаг бынӕттӕ куы ӕрцахсӕм, уӕд тынг ӕхсызгондзинад райсӕм. Ерӕй зонын, дӕхимӕ дӕр ис бирӕ ахӕм кады гӕххӕттӕ, грамотӕтӕ бирӕ дӕм ис. Стӕй нӕ зӕрдӕ дарӕм ӕмӕ иу ансамблӕй дӕр куы архайат, уӕд фыццаг бынӕттӕ уыдзысты сымах. Бузныг. Ёимӕ уырны. Хер, ма мӕм ахӕм фарста ис, Ляна. Дарддӕр та уӕм цавӕр фӕндтӕ ис? Мах фӕнды, цӕмӕй ирон адӕмон музыкӕ сног кӕныныл архайут. О, ныртӕккӕ зӕронд пленкӕтыл ис бирӕ уацмыстӕ, фӕлӕ уыцы пленкӕтӕ ахӕм зӕронд сты, ӕмӕ тынг зын у равзарын уырдыгӕй уыцы музыкӕ. Фӕлӕ мӕ тынг фӕнды, ӕмӕ фыццаджыдӕр сӕ ныффыссон нотӕтӕй, стӕй та нӕ ансамблы архайджытимӕ сӕ ахуыр кӕндзыстӕм. Стыр бузныг дын, Лянӕ, Хёсы куысты тыххӕй. Стыр бузныг, абон мӕнӕ нӕ уазджытӕ кӕй стут. Нӕ зӕрдӕ дын зӕгъы стыр ӕнтыстдзинӕдтӕ ӕмӕ Хуыцау зӕгъӕд ӕмӕ цыдӕриддӕр фӕндтӕ дӕм и, уыдон дӕ къух куыд бафтой. Бузныг. Нӕ рагфыдӕлтӕм фӕндыр кӕд фӕзынди, уый мах зонӕм Нарты кадджытӕй. Бӕрзонд Уастырджи бӕрзондӕй касти ӕмӕ ныллӕгмӕ зӕхмӕ ртахти. Йӕ бӕхы къӕхтӕй къӕрццӕмдзӕгъдгӕнгӕ, йӕ бӕхы барцыл фӕндырӕй цӕгъдгӕ, зӕрин хъӕлӕсӕй заргӕ мӕ хъырнгӕ. Сау хонхи бӕрзонд ку ниццагъта ӕ сугъзӕрийнӕ хӕтӕлӕй Ацӕмӕз, Будур хъуӕцӕ кӕнун райдӕдта, уӕдта цъӕх ӕрттевун дӕр райдӕдта. Туаци хъамилтӕй, сӕргин сӕгтӕ ӕма игъӕуӕнзтӕ и будуртӕмӕ ӕруӕзтӕ-ӕруӕзтӕ искъӕрунтӕ байдӕдтонцӕ. Нарт Сырдоны фӕндыр райстой ӕмӕ кӕрӕдзийӕн загътой: Иуыл цагъды куы фӕуӕм, уӕддӕр ацы фӕндырӕн ма уӕд фесӕфӕн. Уый чи цӕгъда ӕмӕ мах ном чи мыса, уый уыдзӕн нӕхион. Нӕ студийы уазджытӕ сты ансамблы архайджытӕ Хъӕцмӕзты Сӕрмӕт, Быгъуылты Чермен ӕмӕ Гаджиты Каринӕ. Ӕз уӕ ӕртӕккӕ афӕрсдзынӕн, куыд хорз зонут сымах адӕмон инструменттӕ. Сӕрмӕт, ды ансамблы цӕгъдыс? Хъисын фӕндырыл. Хъисын фӕндырыл. Ӕмӕ цы зоныс хъисын фӕндыры тыххӕй? Хъисын фӕндыр у тынг рагон инструмент. Конд вӕййы хъӕдӕй, вӕййы йыл дыууӕ кӕнӕ ӕртӕ тӕны, фӕстейы мӕл бакӕнынц сӕгъы царм. Историктӕ куыд фыссынц, афтӕмӕй хъисын фӕндыр кӕдфӕндыр хъуыстис циндзинӕдты, йӕ цагъд хъуыстис. Ӕмӕ ӕрмӕст уым-иу нӕ бахъуыдис. Зонын, хохы-иу адӕм куы фесӕфтис миты бын, уӕд-иу хъисын фӕндыр райстой ӕмӕ-иу миты сӕр цӕгъдын райдыдтой. Ӕмӕ-иу йӕ цагъд куы фӕивта, уӕд уый ууыл дзырдта ӕмӕ уыцы бынат адӕймаг ис миты бын. Зӕйы бын, о, миты бын. Ӕмӕ-иу ӕй ссардтой. Хъисын фӕндыр Нарты кадджытӕм гӕсгӕ хӕдзармӕ фарн фӕхӕссы, йемӕ ус фарнӕй нӕ Иры адӕм хайджын уӕнт. Ӕрмӕстдӕр нӕлгоймӕгты цагътой нӕ хъисын фӕндыры раздӕр. Бузныг, Сӕрмӕт. Чермен, ды цӕгъдыс уадындзӕй, нӕ? Зӕй афтӕ бамбӕрста. Ӕз цӕгъдын уадындзӕй. Ацы инструмент хауы флейтӕты къордмӕ, кӕцы конд ӕрцӕуы тӕгӕрӕй, йе та хихджын бӕласы хъӕдӕй. Куыд зонӕм, ацы уадындзыл арӕхдӕр цагътой раджы заман фыййӕуттӕ. Ӕмӕ ма тынг ахсджиаг бынат ахсы нӕ Нарты кадджыты эпосы. Ӕмӕ Нарты кадджытыл цагътой, цагъта Ацӕмӕз, Нарты Ацӕмӕз, кӕцы удыгас ӕмӕ ӕнӕуд ӕрдз йӕ цагъды чи базмӕлын кодта, афтӕ, афтӕмӕй. Мӕ ма зонӕм, ацы инструмент чи у, фыййӕуттӕ дам ыл цагътой, ӕмӕ дам афтӕ дзырдтой, дӕ фосӕн дам-иу цӕгъд, ӕмӕ дам дын хорз ӕхсыр уадздзысты, уадздзӕн дам сыл цӕгъд. Мӕ афтӕ. Ис ма нӕм ахӕм инструмент, кӕцы хуыйны дуадӕстӕнон фӕндыр. Дуадӕстӕнон фӕндыр уый тӕн хуыйны ӕмӕ Уый хонынц рагондӕр, нӕ? Ирон, ирон уадынгӕрзтӕй уый рагондӕр у. Рагондӕр инструмент у. Ӕмӕ дуадӕстӕнон хуыйны уый тыххӕн ӕмӕ йыл дуадӕстӕны кӕй арӕзт ӕрцыди, уый. Уый дӕр конд вӕййы тӕгӕрӕй, хихджын бӕласы хъӕдтӕй ӕмӕ ӕндӕр бӕлӕстӕй дӕр. Уый дӕр бирӕ бынат ахсы Нарты кадджыты, кӕцы конд дам ӕрцыди тынг хъӕддаг мийӕ. Ома, дам, Нарт чи у, уыдон Сырдоны бинонтӕн фӕцагътой, ӕмӕ уыйадыл разынди ацы фӕндыр йӕ лӕппуйы къухӕй, йӕ тӕнтӕ та, дам, йӕ зӕронд мады урс дзыккутӕй. Мӕ уӕд Нарт куы бамбӕрстой сӕ рӕдыд, уӕд куыд загътой? Ацы фӕндырыл ам куы цӕгъдой, уӕд, дам, уадз ӕмӕ, дам, ӕй хъуыды кӕной. Сырдоны. Мах куы налӕм. Мах куы налӕм, уӕд дам хъуыды кӕндзысты. Ахӕм фӕндыр у. Стӕй ма загътой, мах куы налӕм, уӕд кӕцы фӕндырӕй чи цӕгъда, уый ӕнӕмӕнг уыдзӕн нӕхион, зӕгъгӕ, нӕ? Ӕмӕ-иу кодтой ацы дуадӕстӕнон фӕндырмӕ кадджытӕ, зӕронд лӕгтӕ, уыд афтиддӕр нӕлгоймӕгтӕ цагътой. Афтӕ, Карина. Нӕлгоймӕгтӕ, нӕлгоймӕгтӕ. Ныртӕккӕ рӕстӕг аивта, ӕмӕ сылгоймӕгтӕ цӕгъдынц ирон адӕмон инструменттыл се ппӕтыл дӕр. Ды ансамблы цавӕр инструментӕй цӕгъдыс? Ӕз ансамблы цӕгъдын дала-фӕндырыл. Дала-фӕндыр, куыд загътай, афтӕ у ирон адӕмон инструмент. Фӕцӕгъдынц ыл рахиз къухы ӕнгуылдзтӕй, цыппар ӕнгуылдзӕй кӕнӕ та амонӕн ӕнгуылдзӕй. Афтӕ дала-фӕндыримӕ фӕцӕгъдын зарджыты, афтӕ дӕр кафаг къордты. Дала-фӕндыр арӕзт у хъӕбӕр хъӕдӕрмӕгӕй. Уый у кӕнӕ тӕгӕр бӕласы, кӕнӕ та кӕрдо бӕласы хъӕдӕй. Уый йӕ фӕстаг хай. Йӕ раззаг хай та у фӕлмӕн бӕласы хъӕдӕй арӕзт, уый у хихджын бӕласы. Это уырыссагау йӕ дека. Тынг хорз зонут Киоцы лыстӕг митӕ, нӕ? Стӕй ма ӕз зонын дала фӕндырӕн дӕр цалдӕр хуызы у, нӕ? Дала йӕ строй стыр, йӕ арӕзт у цалдӕр хуызы. Альт дала фӕндыр, нӕ? Стӕй хуымӕтӕг дала фӕндыр, нӕ? Афтӕ сты. Ерма цы зӕгъон уӕдӕ? Диссаджы зонындзинӕдтӕ. Сымах канд дӕсны нӕ цӕгъдут ирон уадынгӕрзтӕй, фӕлӕ ма сын сӕ истори дӕр зонут. Ӕмӕ уын уый тыххӕй та уӕлдай бузныг зӕгъын. Мӕ зӕрдӕ уын зӕгъы стыр сгуыхтдзинӕдтӕ. Арӕхдӕр-иу куыд ацӕуат балцты дӕр, фӕнды мӕ, цӕмӕй канд Уӕрӕсейы нӕ, фӕлӕ ма фӕсарӕнты дӕр куыд зоной махӕн нӕ истори, нӕ рагон уадынгӕрзты истори ӕмӕ сымах та уыцы хъуыддаг кӕнут, Темӕ ӕнтыстынӕй уӕ къух ӕфтӕд. Бузныг уын ӕмӕ та рӕсугъд цагъдмӕ байхъусӕм уӕдӕ. Ирон адӕмон уадынгӕрзтӕй, хъыгагӕн, арӕх нал пайда кӕнӕм. Фӕлӕ ацы ӕрыгон музыкантты арӕхстджын ӕнгуылдзтӕм кӕсгӕйӕ, фидарӕй мӕ бон зӕгъын у. Нӕ адӕмы тӕккӕ рагондӕр музыкалон уадынгӕрзтӕ та ногӕй райдайдзысты рӕвдауын мах се рдхӕрӕны зӕлтӕй ӕмӕ не хсӕн цӕрдзысты нӕ фидӕны фӕлтӕртимӕ дӕр.